«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Участок. Урын. Избирательный участок. Һайлау урыны. Избирательный участок. Һайлау урыны. На выборах главы Башкортостана избирательные участки будут работать на 2 часа дольше. Башҡортостан башлығын һайлауҙа һайлау урындары 2 сәғәткә оҙағыраҡ эшләйәсәктәр. На выборах главы Башкортостана избирательные участки будут работать на 2 часа дольше. Башҡортостан башлығын һайлауҙа һайлау урындары 2 сәғәткә оҙағыраҡ эшләйәсәктәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».